Tänasel emadepäeva konverentsil küsiti, miks on sageli noore pere esimene valik karjäär ja raha ja alles seejärel lapsed. Kas raha on tõesti see probleem, et meil lapsed sündimata jäävad? Raha on üks võimalik probleem kindlasti, aga võib-olla tuleks lähtuda ja analüüsida, et mida saaks riik paremini ära teha, mida siiani tehtud on. Et kõik uuringud näitavad, et Eesti pered tahavad rohkem lapsi saada. Et kaks last on Eesti perele tava jääb väheks, et tahetakse 3-4 täitsa meelsasti. Ja nüüd on siis küsimus, et miks need 3-4 lapsed lükatakse edasi või nad ei sünni. Ja ma arvan, et me leiame nii mõndaga, mida me siin saame paremaks muuta. Nagu näiteks? Eluase. Kui noor pere alustab, siis millest on puudu? Eluasemest minnakse, eks ole, tuleb kodulaen võtta, eks ole, päris suur, võib-olla ei teenita veel nii palju. Aga Türil on juba hea näide ette näidata. Seal näiteks noortele inimestele kohalik omavalitsust pakub tasuta võimalust. SOS Lasteküla patroon Kristi Kallas arutles väga intrigeerival teemal, kas vaesus võib teha lapsevanemast halva isa või ema. Ka minu kindel vastus on, et vaesus ei tee küll lapsevanemast halba ema või isa. Põhiline on see, et lapsel oleks ikkagi armastav kodu, armastav kas ema või isa, et see on kõige põhilisem. Materiaalne heaolu on küll hea, aga ka vaesuses kasvavad väga tublid ja toredad inimesed. Eesti inimeste sissetulekud on viimastel aastatel aina kasvanud, seetõttu ei peaks asi seisnema üksnes rahas. Kas võib olla põhjuseks, et naistel pole turvatunnet ja võimalikud tulevased lapsevanemad ei leia üksteist lihtsalt üles? Ma usun, et on mehi küll, aga küsimus on see, et kas naised ja mehed kokku saavad. Mulle tundub, et me oleme moodustunud pigem nagu mingid erinevaid mulle, et kus meile meeldib suhelda omasugustega, aga lihtsalt meestel ja naiste valikud elus on natuke erinevad. Et võib-olla on pigem probleem, et nad ei saa lihtsalt kokku. Inimesed elavad erinevates kohtades, kui me vaatame, siis Tallinnas ja Harjumaal elab rohkem naisi, samas maapiirkondus rohkem mehi. Ja kui me võrdleme ka haridustaset, siis kõige sarnasema haridustasemega on keskharidusega inimesi ja doktorikraadiga inimesed. Ehk siis kui ikkagi ülikoolis on 2-3 rohkem naisi, kui on mehi või vähemalt neid, kes kraadi omandavad, siis paratamatult see on üks koht, kus kokku saadakse. Et kui saadakse kokku keskkoolis, kus on naiste meeste osakaal võrdne, siis on see väga hea ja lihtne. Lihtsalt paratamatult, et kui inimeste eluteed lähevad erinevasse kohta juba, siis nad otsivad sealt seda sarnast, ma arvan isiklikult. Kuigi vanema palk on olnud tõsine argument sündimuse suurendamisel, nähtub, et see pole piisav, et iive jätkuvalt positiivseks muuta. Suur roll on ka praeguse põlvkonna mõttemallil, mis näeb ette 1-2 last. Samuti peaks ühiskond väärtustama rohkem peresid ja emadust.